Pamiarsa, pendidikan anak usia dini PAUD Saraswati 3 Denpasar sampun madué wangunan anyar mapangarga 3 miliar rupiah. Upacara pamelaspas ring wangunan anyar puniki kapuput olih Ida Pedanda Gedé Ngurah Bun Kiniten saking Griya Kawan Batuan Blahbatuh. Upacara mendem dasar miwah mendem pedagingan kalaksanayang olih Ketua Yayasan PR Saraswati Pusat Denpasar, Bagus Ketut Loji. Upacara melaspas kadulurin antuk ngamargiang upacara macaru, pancasakta, miwah sapu jagat satru antuk nganggén sarana bebangkit. Raris ring pamargin upacara mendem dasar miwah mendem pedagingan, kalaksanayang olih Ketua Yayasan PR Saraswati Pusat Denpasar, Bagus Ketut Loji. Ring galah punika taler kasolahang makudang wewalian, minakadi Rejang Déwa saking sisya PAUD Saraswati 3 Denpasar, sesolahan Baris Gedé, Sekaa Gong, Pesantian, miwah Gender saking sisya SD Saraswati 5 Denpasar, saha taler sesolahan Rejang Sari saking para yayarena sisya. Kepala PAUD Saraswati 3 Denpasar, Ni Wayan Kasih maosang, PAUD Saraswati 3 Denpasar kakantenang madué kalih kelas playgroup, tigang kelas TKA miwah pat kelas TKB. Malarapan kawéntenan wangunan anyar puniki, PAUD Saraswati 3 Denpasar dadosnyané madué 10 ruangan, luiré lima ruangan PBM, saha taler ruangan perpustakaan, ruang guru, ruang fashion, komputer, miwah ruang makan. Di sini, di PAUD Saraswati 3 ini, fasilitas kelasnya ada lima kelas, ada apa itu namanya, kelas, ya, kelas kelompok B dan kelompok A, dan kelompok bermain. Nggih, nika lima kelas. Terus ruangan yang lainnya lagi lima ruangan, itu ruangan pendukung, baik itu ekstra, ruang makan, maupun ruang yang lainnya. Ketua Yayasan Saraswati Pusat Denpasar, Insinyur Bagus Ketut Loji nuekang, yayasan sampun sida medalang aset dana kantos langkungan 3 miliar rupiah antuk nglimbakang ring kawéntenan PAUD Saraswati 3 Denpasar. Wewidangan irika taler kajimbarang manutin topografis sané majanten sida ngwangun antuk wangunan lantai kalih taler genah maplalian majeng para sisya sayan jimbar, mangda sida ngicénin ayah pendidikan sané becik majeng samian krama sekolah. Bagus Ketut Loji taler mapangarsa, pamargin puniki taler kasarengin antuk nincapang mutu guru, mutu proses pendidikan taler ayahan. Nyabran warsa PAUD miwah SD Saraswati akéh karereh olih masyarakat. Saraswati membangun lembaga pendidikan dengan maksud supaya, ya, anak-anak di dalam proses belajar mengajar ini betul-betul merasa nyaman. Oleh karena itulah kita berusaha membuat tempat belajar itu yang sebaik mungkin. Dan untuk TK Saraswati 3 ini, PAUD Saraswati 3 ini, oleh karena itulah kami dari yayasan, sebelum terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan, tahun ajaran yang akan datang ini, maksudnya yang tahun 2020 ini, gedung ini harus sudah bagus. Oleh karena itulah sebelum itu kita melakukan perbaikan. Tiosan genah PAUD Saraswati sané becik, para lulusan kajantenang taler kautamayang sida ngranjing ring SD Saraswati 5 Denpasar. Sekolah nénten nadosang para sisya ipun antuk makta ajengan, jinah miwah ponsel, sangkaning sekolah sampun nyiagayang ajengan malarapan nganggén anggaran SPP. PAUD dahat nincapang saha ngutamayang baga pendidikan karakter, manutin sakadi visi miwah misi sekolah inggih punika, ngemanggihin para sisya sané mabudi luhur, cerdas miwah mandiri saking alit. Ayab ring dada.